Саумогас, дуҫтар! Вас приветствует Республика Башкортостан. Башкортостан – первая автономная республика, вошедшая в состав России. Поздравляет со столетним юбилеем со дня образования Республику Чувашия! Сирен республикӑн историйӗ питӗ пуян. Ӗлӗкхи авалхи йӑла-йӗркесене сыхлать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫуртсем лартаҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫре ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пурсӑра та ҫирӗп сывлӑх. Ӑнӑҫлӑхпа тӑнӑҫлӑх. Шӑнкӑр, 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 шӑнкӑр юхать. Акҫарӑнта юрлани асӑнма юлать. Шӑнкӑр, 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 шӑнкӑр шыв юхать. Акҫарӑнта юрлани асӑнма юлать. Юлашӑна кӗтӗр те юрла кӗтӗр. Юрӑ ҫыраҫҫисем аннере. Шӑнкӑр, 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 шӑнкӑр шыв юхать. Ак ҫакӑнта юрлани асӑнма юлать. Шӑнкӑр, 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 шӑнкӑр шыв юхать. Ак ҫакӑнта юрлани асӑнма юлать. Куҫманне юрӑ ҫӑраҫҫине юр юрласа паракансене. Шӑнкӑр, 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 шӑнкӑр шыв юхать. Ак ҫакӑнта юрлани асӑнма юлать. Шӑнкӑр, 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 шӑнкӑр шыв юхать. Ак ҫакӑнта юрлани асӑнма.